Awle, a hmasan hi channel lo thlirtuhai popo in rengin chibai ka buk cheu a. Vangneithlak takin hi Pu Sumsenthang Faihriem-hai nupa Guwahati-a um lai mek an nia, sawrkar sin thawk ta leiin. Amiruokchu tulai an sung le kuohai hung kan malamin Haflong Muolhoi khuoa an hung le remchang hi kei khawm a ina, an ina hang fein tapte bul hohlimna ei ti ding chuong ang chun an chanchin hriet nuom tam tak a umin ei hriet a. Chuonghai chu inpawlpuina ei nei ding a na. A tawp chen hi channel mi lo thlir pek zing dingin ngaina takin kong fiel hmasa cheu ni raw se. A tulai ṭawng taka ladies first an ti hlak leiin hi Pi Lalthansiem Faihriem, tuhin senior assistant sin thaw lai mek Guwahati-a a um a. Ama hi ei hriet thei dan ding chun NC Hills Dima Hasao-a ding chun music album lo siem hmasa tak a nia. Chu le inzawm chun iengtik kuma lo siem am, khawlai studio-a recording hai khawm hi a lo thaw am ti hai inpawlpuina ei nei ding a na. A hmasan pieng le murna kha nang hril pek hmasa la. Kei hi maw, kum 1963 March ni 31-a Muolhoi khuoa pieng ka nih. Aw. Chun ka pu tieng pang kha lei indawn nawk ei ta, pieng le murna kha tawi fel deu khan nang hril pek nawk sien la ṭha ngei. Kei hi ka piengna chu a hmun tak Khawhmunlien khuo khu a nia, Cachar district a nia. Amiruokchu naupang kum 7 mi vel kan niin Muolhoi tienga hung pem lutin, nu le pahai, uhai, sawrkar sin thaw khan an hung kei kai a. Chuonga hung pem lutin, 70 le 71 lai vel khan sikul kai ning lai ka uhai khawl ka hung bel a. Chuonga hung kai suok chu ka nih. Awle, lawm um khawp el. Chun, ei hril lai lai, Pu Sumsenthang Faihriem khan, tuhin khawlam in um a, nau iengzam in nei ta, rila ra malsawmna ti hai kha nang hril pek zawm pei la ṭha ngei a ti ve. Ka ṭha e. Keini nupa hi 1995 khan kan innei a. Pathien lunginsietna le rila ra malsawmna nau pahni kan nei a. 98 khan hi ka ruolnu Pi Lalthansiem a sawrkar sin hi Guwahati-a office an shift leiin Guwahati tieng khin kan khawsa ta a. Nau pakhat chau kan la nei a chun Guwahati-a khin a pahnina lem chu a pieng nghe nghe a. Tutak hin Guwahati-a khin ka nuhmei nauhai po an khawsa a. Guwahati-a chun khawlai hmun khi am a na in um la? Keini tutak hin Guwahati-a chun Chandmari hmun lai khin a area khi Chandmari an ti a, a goli kha chu Milanpur goli an ti nawk a. Chuong ang chun in bara in kan um a. Sawrkar sin hi kum 2 le chanve vel a la nei a. Kan nupuinu hin chu chu pension hma po a um ding a. Sawrkar thuneituhai dan angin kan khawsa pei ding niin an lang a. Le lawm um, Pi Lalthansiem tieng pangin hei sawn nawk ei ta, iengtik kuma sin kha i lo nei am? Tuhin i sin chel lai mek hi ieng ang am a na ti hai kha maw? Pek la. Kei hi kum 1987 April thla tarik ni 1 hin Public Health Engineering Additional Chief Engineer an ta, chutaka chun ka join a, sin ka thaw a, tuhin Senior Assistant ka ni ta a. PHE office-a thawk ka nih. Lawm um tak zet el. Chanchin mi tam tak khawmin an lo ngaiven a. Chun ṭhen tam tak khawm an lo ngaiven em em. Hi lai Dima Hasao chau ni lo, Manipur tieng hai khawm, a kohran level-a khawm ni sien la, tam tak min an lo ngaiven a. Tuhin ni nga ta NC Hills-a cassette lo siem hmasa tak, gospel album siem hmasa tak ti hai dam kha hrilin a um hlak a. Chutaka chun i hming hi an lang a. Chutaka, khataka khan iengtik kuma zuk lut chawt a lei ti maw? Mi tam tak khawmin an ngaiven lei khan. Iengtik kuma cassette hi gospel album ti kha i lo siem am a na, chun khawlai recording studio khawm kha khawlai hmuna i lo thaw am a ni ti hai kha. Kei hi Pathien zarin ka vangnei a, ka thiem mei khawm ni lovin maw hla sak hi. Pathienin a mi lunginsiet leiin tel ka ti. Churachandpur Rulngul Recording Studio khan kum 1987 March thla Ṭhalai General Conference a um a, chutaka chun ka hang fe ve kha. Rulngul Studio neituhai hin ka hla sak kha an lo hriet a. Kha cassette kha mi siem pek dingin an ti a, khu chu ka siem ve. Kha lai khan i album kha i siem khan, iemani thupui deu um kha ti maw kha kha. Aw, a hla kha cassette hla thupui kha Hmun a um am ti. Aw, Hmun a um am maw. An lar viu la kha 1987 le 50, 95 kha kar sunga lem khan chu kha la kha an lar viu a. Hriet a hlaw hle bawk a nih. Ti chu comment seng pek sa ni sien la chun kohran rama nasa taka hma lo latu ni ve lei khan. Naupang tieng inthoka kohrana lo hmang ni lei khan. Chanchinhai khawm chieng lem hriet ei nuom a. Chutaka chun ieng ieng am a ni kohran ṭhalaia khawm ni sien, naupang khawm ni sien, a naw le a kohran sung khawm ni sien, nina i lo chel te te hai kha maw. A um a ni chun kha kha. Ni nge, lawm um. Thing um nawna chun ruo khawm banin an hmang hlak ti ang khan maw. Mihriem um naw, mi la tlawm lai khan ka vangnei a, kei tel ka ti. Mi tlawmtein kohran kha, ICI kohran hin lo ṭan a. Chutaka chun kei khawm naupangte junior ka ni lai khan pawisa kawltu'n an mi hmang a. Kha lai khan treasurer ti hai khawm kha ei la hriet. A ri khawm kha ei la hriet phak naw, amiruokchu treasurer khan an mi lo ruot a. Umzie khawm hre chuong bek bek lovin kha khang kha ka lo thaw a. Maw chun ka hung nunghak a, ṭhalaia ka hung inṭhang khan, ṭhalaia khawm khan term voi thum vel kha district treasurer-in ka ṭhang a. Chun naupang Sunday school ṭhuoitu khawm, hotu khawm hin, Muolhoi sung na khan chu kum 14 sung niin ka hriet a, ṭhalai, naupang Sunday school ṭhuoitu khan ka lo ṭhang ve. A naw le chu naw, ei zuk hril lai lai chun. Rawngbawlna khawm kha, khang lai khawm khan, iengtin a mi ti ding, tulai ṭawng taka manpower, practical peia khanga kha, harsa taka fe le hungna hai khawm kha, auto ti hai khawm kha la um lo a na maw. Khang lai vela, iengtin am ei ti ding, hrat em em a, khanga kohran rama in lo inpekna len zawm khan. A naw le, tu chena khawm, iemani Pathien an thawk iengtin am a ni maw, hringna thar ei ti dim, testimony ei ti dim khang hai khawm kha i nei ei ring a maw, Upa Lalenga Hmar maw, a chanchin khawm kha i thei chun kha khawm kha, a zuk sei met khawm a poi naw, i thei ang ang khan maw, hril pek la ṭha maw. Naupangte kan ni lai a thawk khan, ka pa hin ICI hi a mi thawpui a. Kei chun khang lai khan rinum ka ti thei em em a, a san chu mihriem ei tlawm lei khan, ka ruolhai inhawi deuin Christmas hai dam an inhnel a, kan hnar thei em em a, kei ruok kha chu mihriem ei tlawm lei khan, mawphurna ei nei ve a, zalen tak khan ei um thei naw a, khanghai po po kha Pathienin vawisuna hi kei khawm hming hmingin maw, nuhmei pawl ṭhuoituhai dama ruota ka umhai hi ka thei lei ni lovin, ka thiem lei, ka var lei ni der lovin, Pathienin rawngbawlna ringkawl a mi lo inbat tir niin ka hriet a. Tu tieng tieng hin lawm um ka ti em em, khang lai hun khan chu ring um ka ti a, amiruokchu Bible-a chun tleirawl laia mi'n ringkawl a bat chun a ta dingin a ṭha ni ti kha, khang lai huna kha khan a umzie ka lo hriet naw a chu tu tieng hin maw, kha kha ka ta dinga mi siemtu, vawisuna hieng chena mi kai, mi sie sangtu hi niin ka hriet a. Pathien kuoma khawm ka lawm a, chun nu le pahai an mi lo keihruoina lei khawm hin ka lawm a, Pathien kuoma khawm lawmthu ka hril a, Pathien kan pa ka ni ti ka ti. Chun Nakie ta ei zuk hril sa zawk kha. A poimaw hlein ka hriet a maw, tulai ṭhangtharhai khawmin tam takin ei hriet ta naw a, a kohran mi meuhai khawmin ei hriet ta naw a. Ei hang communal met khawm a poi naw ni kha, a kohran level khawm maw, hang ti ngei ti. Hi Upa Lalenga Hmar kha, ICI Sub Headquarter Muolhoia Revenue Officer a ni lai zing puma lo thei loa District Superintendent charge khat chel a ṭul leiin. Khang lai vel tak kha mi tam takin an hriet nuom ei ring leiin. Hre chieng i nei ring che a maw. Mi an hriet pek thei la ṭha a tih. Sorkar thawktu ni sien la khawm, mihriem indai naw le, mihriem um naw le khan, District Superintendent ding kha tu khawm an um naw le khan ama kha an incheltir a. Ṭhahnemngai takin ti ngei ti maw. Khang hun lai khan District Superintendent a lo ni ve a nih. Ama chu NC Hills-a ding chun a hmasa tak ni thei a nih. A ropui khawp el. Pu Sumsenthang tieng pang khan ei pakai nawk zawk inla ṭha a ti e. Chun indonna ei zuk siem hmain ei hriet ding poimaw em em chu nakie khan ka hung hril hmai a. Ama hi Assistant Revenue Officer maw. Sin chel lai mek NC Hills Autonomous Council hnuoia a nih a. Eini mi lem chu ARO hi tuhin chu ei um ta naw a. Ama chau hi a ni ta ti kha ka la zuk hril sa a ni sien a chun, sorkar sin hung hmu dan hai iengtin am ARO i hung ni la ti hai ang ka dam kha. Nang hril pek hmasa la ṭha a ti. Ṭha, lo. Ti kuma i hmu am maw ti hai ang kha. Kei hi thiem lei le, var lei le, khat khawm ni loin, Pathien ṭhatna le, ei hnama politics inhnelhai, ṭhuoituhai lunginsietna zar leu leuvin. Iemani movement an thaw lai khan, rawl le pai lai ka lo ṭhang ve met metna zar khan. Movement i ti tak chu, Autonomous State Demand Committee. Aw, state demand an thaw lai khan, movement an thaw nasa a. Khang lai khan kei khawm sin zawng khan, rawlhai ka lo thlawp a. Thaw thei tak le, thiem khawm ni lo. Amiruokchu kan lo hlan inrimnahai vel khan lunginsietna. Te lei te Pathien lunginsietna le hotuhai mi ditsakna kha hlaw suokin sorkar dan ang takin interview hai hung lak a, an mi recommend a, chu zara chu hi sin hi 2001, 2001 khan inhnu deuin tel ka tih. Nuhmei nauhai nei hnungin sorkar sin hi mihai lunginsietna lei chun hmuin ka lo um a. Vawisun ni chen hin, Pathien mi ṭhuoina leiin kum 2 tling ta lo. Pension tawm ṭep chen Pathienin mi ṭhuoi. Chu chu ka sin hmu dan le tu chena ka position maw ka ngirhmun chu ni. Lawm a um tak zet a ni naw le sakhuo tieng panga khan la zuk kir nawk bek ei ta. Tienlai ti ta ngei ti tuhin chu maw, kum 50 hung chuong nung ni ta lei khan. Inhleirawl hun lai vel khan eini naupang ti ti kan la na. Khang lai khan activities kha kan hmu phak a. Social work khawm ni sien la, kohran rama rawngbawlna, hnatlanghai khawm khan an nasa pawl an ni chu tuta, Pi Lalthansiemhai khawm hi an na. Khang lai vela sin thaw dan, hmalak dan tlangpuihai kha, kohran ṭhalaihai hratna ding le inzawma hma kal in lo pen dan hai kha i thei ang khan bang hril pek la ṭha a ti. Nakie ta ka ruolnu a ti ang khan. Mi indai nawna lei khan, mi le sa khawm kha lo tlawmna lei khan. Thei ang angin, Pathien ram kha ni bawkin, ei hun nei kha Pathien hmingin kan thei ang angin kan lo hlan vel a. Ei hrat chu ei ti naw, mi um naw lei khan, a ṭul lei khan, chawl ei tum khawm khan, chawl thei lo khawp khan a kar chang, rawngbawlna thil a dam. Entirnan ram thima va pen suok ding dam, la inchuk ding dam, annawleh kohran activities, inkhawmpui fe dinghai khawm kha. School kai zing ṭul bawk. Aw, lekha inchuk pum khan, khang ang khan thei ang chun ei lo thaw a, Pathienin mi ṭhuoi a. Pathienin mi ṭhuoi suokna ram chu vawisun ni hi ei hang phak a na, kha hun lai kha ei zuk ngaituo chun Pathien ta ding chun iengkhawm ni naw nih, ei inrimna kha. Amiruokchu Pathienin mi lo hriet ngawi ngawi kha maw ti kha vawisun ni hin hriet theiin a um a, ropui le lawm ka ti hlak a, ka lawmthu hrilna khawm a ni rawp hlak a nih. Ruol le pai dang danghai khawm vawisun ni le min chu kan ruol le paihai tam tak el chu pastor dam, tirko dam, missionary dam, rawngbawltu khawm iemani zat an suok a, rawngbawlpuihai maw. Chuleiin chun vawisun ni hin, Keini nupa hai chu ti bik ka ti, sawrkar sin tieng kan fe a, ruol dang hai khawm chu chuong anga fe chu an um tho a. Pathian chu khang lai hun khan ka hriet suol am chu ka hriet naw a. Male voice kha iengtin tin mani khan in thaw a maw. Male voice hai kha in rem khan, mani, ei la hriet vut vut a khang lai vel tak kha. Chuong lai chun instrument hai khawm kha, bass guitar hai khawm kha la um lo. Iengtin am a ni, Purcell hai dam kha, an kei para hieng in bass damin an hmang an ti lai vel kha. Thei tawk tawk khan Pathienin instrument hai khawm kha, maw an hmang hai khawm kha. A ni ngei. Pathienin pak kha thei tawk tawk khawm ei lo tum lei khan, kan nei naw thil poimaw khawm kha tam tak um hlak a nih. Chuong lai chun kan tleirawl suok ta, tlangval kan hung ni ta. Tleirawl khel met te lei ti. Kum 20, 20 plus maw, kum 20 chuong met khan Go and Tell Singer ti dam kha, male voice kan lo inti a. Vawisun ni lem hin chu ka ruolhai chu Upa Lalsangawi a na, chun Upa Mangneikam a na, chun Reverend Lalneikhup a na, chun kei ka na, Upa Laipuon a na. Chuonghai panga chu a tlangpuiin, keini activities lakna khan maw, a bik takin Go and Tell kha kan lo inti a. Kan thei ang angin hla dam kha kan sak a, kar sang chu. Rawngbawlna hla khawm khan, hla rawngbawl khawm khan in lo suok hlak. Kan suok, Pathien zarin Christmas hmanga dam, Reverend Meilawmthang ruoi dam hin, mite ram ei ti khu maw, Presbytery-in a um ta khang lai khan. Eini hi taka Assam Hills-a inthawka Pastor biel pakhat a na. Kanna dam kan zu neiin Christmas hun sung po dam kha. Khang lai khan chu tuta ei zuk ti ang chun motor gari goran ti vai han um lo. Ke khan tlang rama khan sawt deu deu ni hni hni dam kha lawn ṭul. Kar khat dam kan zu thang hlak a nih. Chu fena ding kal man iemani hai khawm kha inhlaw fawm khan kan kal man ding kha. Thei tawpin thing dam kan sat, ru dam kan sat a maw. Sahme dam zawrin khang khan, Pathienin mi ṭhuoi a khang khan kan lo fe hlak chu a nih. An contribution hai a lo nasa khawp el nih, khang lai hun hai khan. Le Pi Lalthansiem tieng pang hin hei kai nawk zawk inla, music album ti ngei ti gospel album in siem kha, 1987 March thla in siem ta maw. Radio station hai, All India Radio hai dam khan hla kha i lo khum am maw, khang lai hun radio. Haflong-a hi radio station hung um hnim khan maw. Khan kei khawm radio artist a hming chun ka ni ve. Hla ka lo khum ve. Radio artist, All India Radio Haflong-a ding chun radio artist hmasa tak khawm i ni ding a nih ti la ni chu. Khang hai po po kua maw, Pathien zar vawng a nih. Midang an la um ṭhak naw ni khang lai huna khan maw, i chin a chun. Lawm um tak zet el. Tuhin hla hi la sak hlak am an lo le? Tuhin chu ka sak ta naw. Amiruokchu hi keini Guwahati City Church chu maw, nuhmei pawl hi group paliin kan inṭhe a. City Church kan ni lei khan, Presbytery dang kan zawm naw a. Keini sung chau khan inkhawmpui hmun dang kan va fe ngai naw lei khan, keini khan inkhawmpui kan nei hlak a. Chutaka chun inruolsiekna dam kan nei chu maw, chutaka chun hla ka la sak. Aw, kei khu hi maw mi vangnei chu ka nih. Mi um nawna hmuna tel ka ti, vangnei hlak takin maw, Pathienin post a mi pek tel ka ti maw. Guwahati City Church, ICI City Church-a hin nuhmei pawla chairperson ka ni tukum. Kum 2024 a inthawka 26 chen hin maw. Lawm um nasa. Chun anni nupa hi Guwahati-a eini mi laia lo um hmasa pawl an na, Haflong a inthawkin. Chuong lai zing chun natna khirkhan tak tak dam, harsatna tam tak, natna tieng panga Haflong le a se vel hieng NC Hills-a eini mihai, kohran mi chau ni lo, kohran mi naw, eini a hnam tienga, hieng anga harsatna leia hmunpui pan ṭulhai dam nasa takin an lo sawmdawl ti kha thu ei lo hriet dan a na. Ei mit ngei khawmin, mita hmu ngei, tu ngei khawm an tam a. Hieng lai vel khan an contribution hi a nasa em em el a. Chu chu inchik hlak a ni nei hriet leiin. Hi lai, khang lai vela, iengtin am a ni, mani hlaw chauha hang inchawm chun chu, an tak ve a ni chu khawpuia ding chu. Iengtin am inthaw a, Chanmari a inthawka medical college ti hai dam. Chun private hospital dam kha hla tak tak a na. Hienghai kha iengtin am in lo ṭhangpui a, in lo sawmdawl thei ti kha Pu Sumsenthangin hang hril pek sien la ṭha ka ti. Sawmdawlna kawnga chun, tunga contribution lem chu ei lo thaw a, ei thei ang ang. Mi harsa kar chang chu sung le kuo khawm an um hlak a. Sung le kuo naw khawm kha thina dam, harsatna dam tuok chu khawpui a ni leiin ring nekin lo tam ta khawp el a. Amiruokchu Pathien zarin chuonghai chu vawisun ni chen hin a ṭul le poimaw chu tlasam chuong lovin kan thaw thei a maw. Chu a um zing a, tu khin bo chuong naw nia, khawpui lem chu mihriem an tam pei ding a ni a. Chuleiin chun Pathien zarin vawisun ni chen khawm khin mi tam tak chu harsa a, buoi a hung khawm an la um a. Khawvel a changkang tak leiin kha hma ang bek bek khan tulai hin chu ei thiem ta khang kha. Kha hma khan chu ina hung tlung tawp a, sungkuo kuo a, paruk pasari dam mikhuolhai kha nei lo thei lo dam hi hmuna khan a um chang um a. Pathien zarin tu hin chu chu a zangkhai pei ta a. Ei hriet dan a chun hi sung le kuo hung um ta, kohranhai hung um ta, welfare hai khawm hung det indo pei ta a. Hieng kawnga hin a hma ang bek bek khan chu kan sawl hlawm deu ta. Amiruokchu tlawmngaina thila khan chu fe lo thei lo ngirhmun chu mani inseng khan ei va hnawt chu ni tak a nih. Chun chu ei tlawmngaina khan a mi tawr a. Ei va ṭhangpui ngaihai kha chu va ṭhangpui ding khan ei inthawk el a nih. Hi chu support dang iemani khang kha chu assistance financial ti chu a um chuong naw a, mani tlawmngaina khan ei tei chin kha ei va buoi sawm hlak chu ni el a nih ti chu, khawtlang mi dang danghai khawmin chuong chun thil tho an ta, tu chena lo inenkawl dan chu a nih. Naupang ti dan thawka, ei hriet chin dan thawka, kohran rama an nupa hin lo inpe ve hrim hrim an ni leiin, tu chen khawm hin an contribution khawm hi ei hril naw khawm tak tak an contribution hi tam tak a um a. Lawmum ei ti tak zet a. Chun ka pi Lalthansiemi hin hang hril pek nawk sien la, Ruolngul studio record in hang thaw chun iengtin am in fe a khang lai vel khan? Motor-a in fe amani, rel amani, khang lai khan communication khawm kha la harsa viu naw amani maw ti a. A ni nge la harsa. Mani a, kha kha cassette siem ding tawpa fe khawm ni chuong lovin. Khang lai huna khan chu hi General Assembly hai, General Conference ṭhalai dam, chun Missionary Convention ti hai kha hnai ti ti hin a um hlak a, kha kha ṭhalai General Conference-a khan kan fe a, kha kha huna khan a um dan tak chu kei kha chu Missionary Convention-a khan hla sak dingin an mi ko a, hla ka sak a, chutaka. Chun khang lai huna khan NC Hills mi chun Hmar ṭawng kha ei thiem naw taluo khan an hriet ta ni chu maw. Khataka khan kei hla ka sak khan ka pronunciation kha, ana NC Hills mi dingin Hmar ṭawng thiem bak a an ti ni. Thiem. San chu Dimphai bil tieng ti leiin ei khat ni chuong lovin maw. Kha tieng ṭawng kha an lo hriet hlak kha ni lei. Kha lei khawm kha nel dim ka ti, khang khan an na lo ver am an ding maw. Ka thiem lei khawm chu ni chuong naw. An mi dit sak lei khan ka puhai an ni bawk le Ruolngulhai. Cassette siem ding khan an mi ti a, chu kha khun ka hung siem ve ta pei. Ka umzie khawm in hre bek bek lo ni e. Inchuk lawk bek bek, rehearsal hai khawm um bek bek chuong lo maw. Chu kei timing hi ka keep thiem naw reng bawk maw. Music khawm hi zui thiem lo ka ni chu na chu. Anni khan, anni kha musician hai khan fel hrim hrim lei khan kei khan mi hnawt lem a ni chu. Kha khan. Lawm a um nasa. Hla iengzam chu huna chun ka record kha. 12 vel chu niin ka hriet a nih. 12. Aw. A tam maw, 12 hai chu. Chun maw, khing hni ni lei khan. Aw. Khing tieng paruk, khing tieng paruk. Aw. Kha khan. Ṭha taluo, lawm a um nasa le. Khang po po khawm Pathien zar vawng a nih. Pathien mi thu. 1987 hai chun chu in hang fe dan kha ieng tieng a in fe am? Kan fe kha. Khawmpui fe dan reng reng khawm kan naw le. Bus-in ei fe a. Bus-in maw? Hi taka inthawkin Dimapur chen kha rail-in ei fe a, Dimapur inthawkin bus-in ei fe a. Churachandpur chen kha maw. A harsa lam kha a sei. Tulai hai ang hin aeroplane-a fena hai, vawngna chuongna hai kha an taka sum kha ei la harsa lei khan kha ei fe thei maw. Bus-in tak takin ei fe hlak a nih. A ropui khawp el. Khang hun laia ṭhalai nun ram ti nei ti maw. Le tulai ṭhalai, fe lai mek, ieng am a ni, a danglamna ieng am a ni hmu a. I hriet dan dan khan. A pal, nangni a pal ramin na, tulaia hai khawm hi, in mit ngeiin in la hmu a. Iengtin am a ni, a danglam hlein in hmu am maw? Danglam hle ti chun, danglam bek. Tulai, khang lai khan chu inrim kha ei tum a maw. Ei inrim a ni chu. Ti chun, ei tuorsel kha ei tum a, te lei te, ei tuorsel a ni chu. Tulai chu hadam taka. Thing hai khawm kha paikawng lien deu deu dam khan in phur hlak a ni maw, khang lai khan khan. Paikawng phur hai, paikawng khawm ei phur ngei. NC Hills chie lem hi chu communication hi a ṭha naw lei hin. Lama lawnna hi tam a maw, mani puok phura, mani incheina ding le, mani zal lumna ding pawl thu hai chawia, ke a lawn ngat ngat dam kha ei ni hlak a na. Tulai chu hi Muolhoi le bazar kar ringawt khawm hi auto-a fe le, ke a lawn pei ta tu khawm an um naw maw. Auto ngata inlawn nuom vawng a ni ta. Khawmpuia fe khawm khan bedding lien deu deu an put loi loi hlak a ni maw, khang lai vel khan chu. Put ngei ngei. Pu Sumsenthang khan tulaia ṭhalai ta dinga, mani, thucha i nei khawm ei ring a, in lo inpe nasa bawk lei khan. Thucha i nei ring a, Pu Sumsenthang khan mi hril pek hmasa sien la ṭha ang a tih. Ṭha e, thucha tin la. Revenue officer le na ni bawk lei khan. Thucha tin la, tuta kan nu hung ti ang khan. Inrimna le ei rei peina hi. Chite chun a hma ang khan chu. Mi ka dem ni lovin. An inrimna kawnga chun an inrim a hlawtling tak tak le kha thiem tak tak an suok ngei lai zing khan. Taksa inrimna taka Pathien rawngbawl ti hi chu. Iemani chu thlaksam met chu ei nei ta niin ka hriet a nih. A san chu inrimna hai hi taksa ta ni ngam a hriselna a na. Kei ngaidam khawm hi an tlasam met chun ka hriet ta. Lekha thiemna le computer mani, technology mani kha chu an thiem ngei ei phang naw zing lai khan taksa thil taka hriselna long, sei tak fe ding, hringna sawt tak fe dinga taksa sukzoi ti hi chu. Chite chun an tlasam chun ka hriet an ta, naupang hai maw. Hi ngai khawm hi hriselna dingin. Hriselna dingin ti ngai ti, dam sawtna dingin. Hi thil tak hi chu, hi va a technology an insang ringawt kha ni lovin, chang rawna inrimna ti hai chu an hriet tlawm met ta a, pei khawm an pei ta naw a ni ti hi ka hmu dan a ni a. Keini hun lai khan chu ke te, Pu Lawmte lam chu i ṭhang phak tho va, khang hun lai khan chu ei inrim a nih. Ei thaw tak tak ei inrimna ra kha ei va sik khan ei lawmna khawm chu zuol hlak a nih. Ei inrim in chu ei lawm hlak a ni maw. Kha inrimna tak, lawmna tak khan ni hai hin an hmu tlawm deuin ka hriet ta. Chuleiin chun kut sin thawa inrima, tlawmngaina tieng hi. Tlang sina inthok chun thlantui a far ngei ngei ding. Ngei ngei ding. Ti hai kha maw an lo ruol sik dan a na. Aw, kha thlantui a far naw chun tlang sina ṭhang naw ngai ngai a nih. Chuong ang hun hai chu chu a um ta naw deu a nih, ei ṭhalai lai hin maw. Khang ang dam kha la um thei zing sien la chu, a hlo lemin ka hriet a nih. Hlona ding maw, hlo. Ṭha taka fe ngilna ding chun. Kha inrimna kha tlasam loin ei ṭhalai hai, ei nauhai khawmin la thaw pei sien hriselna ding khawmin a ṭha deu a ti hi. Ka zuk infuina le maw. La hung thaw pei sien ti hi nuom um deu ka ti. Pathien thu ei zawmna ni bawk a nih. Sin thaw le inrim ti hi ka zuk infuina ni raw se. Tulai ṭhalai nunghak hai khawm maw, tlawmngaina, teirei peina, naw le tuorselna hi ei tlasam ta em em a. Voi khat tlang sina ei va fe a, insung ei hung lut a, sawl inti bek bek a, i zuk zal a, i hadam nghal ringawt khawm kha maw. Nunghak sin chun naw. Nunghak chun insung ei hung lut chun, thaw ding ṭul ṭul kha la thaw ngei ta, saw taka i va sawlna khan sawl hle la khawm, i lai hin i sin ding kha la um a nih. Thaw insung kha i la rel fel i ta, la thaw ngei ta. Khang kha tulai tleirawl hai chun an thaw ta rak naw a. Kha nuhmei mawphurna, nu ni chun, nuhmei ni chun, nu la ni ding i ni lei maw. Nang khawm i sina i fel a ṭul a nih ti chu. Tunlai zing chun, Chu pakhat la zuk belsa zawk inla. Pasal inzana kha a nasa ni chu maw nangni bula. Keini hai khawm naupang ti ti kan ni la, amiruokchu kan hriet phak a ni chu. An ei ṭhalai pasal han na ki maw, mi hung kawk pal an ti. Ei thaw ro, thaw ro ti an maw, ti ang dam kha. Pressure kha mani khan a um maw khang lai vel khan. Aw, ni ngei. Tulai chu i zalen ta. I pasal khawm i za chuong hlek ta lo. I nga khawm ngai chuong ta hlek lo maw. I thaw ding, i pasal le i thaw ding an ang vawng thaw a nawm ti angin. Pasal sukphur dan khawm kha thiem a ṭul maw. Chun, an mi bau khat ding kha ei ṭi a maw. Kha khan fel taka thaw kha ei tum hlak hlak a chu. Chuong vel chu. Tuhin chu chu. I pasalin an mi ti khawm a, zuk dawn le ve hai kha ei thawn ta chu maw. Hieng hai khawm hi nu, pi ni ding chun mawi naw a, thaw chi ni naw. Hun danga, hieng neka ṭha lemin la buotsai tum ei ta. Chawk le chel taka ei zuk thaw a, amiruokchu kha chu ni a, kei thei hai khawm kha lawm a um tak zet a. Pathienin malsawmna thar peiin, ropui le ṭha lema sungkuo khawm ni sien la. Malsawmna tam tak indawng pei theina dingin ditsakna Papa Nunu Official in kan inhlan cheu ni raw se. Kan lawm, kan lawm taluo, keini khawm. I channel hi Pathien zarin hung inṭhang dawk dawk sien la. Mihai ta dinga malsawmna hung ni pei dingin ka ditsak tak zet che a nih.